Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kuliah Zuhur yang di Masjid Khalid, kita memulakan pengajian kita dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan berkenaan dengan zakat bagi binatang ternakan. Jadi ini adalah bahagian yang pertama yang dimulakan oleh penulis bagi menerangkan jenis-jenis ini harta yang wajib kita menzakatinya. Jadi insya-Allah ini kita terus ini akan mulakan daripada sini. Penulis ini mengatakan la tajibuz zakatu illa fil ibli wal baqari wal ghanam. Ini adalah perkara yang pertama sekali kita perlu faham. Zakat bagi binatang ternakan ini hanya bagi 3 jenis binatang. Pertama sekali apa yang dikenali sebagai al-ibil. Al-ibil ini maksudnya unta. Al-baqar iaitu lembu. Yang ketiga adalah al-ghanam iaitu kambing. Jadi kita ada unta, lembu dengan kambing. Selain daripada unta, lembu dengan kambing, tidak ada zakat bagi binatang ternakan. Sebagai misal, kita tidak ada zakat atas ayam. Ayam juga adalah binatang ternakan, tetapi tidak ada zakat ini padanya. Begitu juga dengan itik, dengan binatang-binatang yang lain yang kita pelihara. Maka penulis mengatakan famata malaka minha nisaban, dan apabila pemilik memilikinya dengan nisab, yang mana kita akan membicarakan nanti, bagi tiap-tiap daripada binatang ternakan ini ada nisab ni yang tertentu, yang ini berapa ekor yang wajib kita mengeluarkan zakat, haulan kamilan, dan juga ada haul. Kita kena lihat ini selama 1 tahun. Kalau kita memilikinya 1 tahun dengan nisab yang wujud, maka baru diwajibkan kita mengeluarkan, baru kita wajib kita mengeluarkan zakat. Jadi bagi zakat binatang kita ada nisab dan kita ada haul. Dia sama seperti zakat emas dengan perak. Cuma bila kita mengeluarkan itu berbeza, ya. Berbeza daripada binatang kepada binatang yang lain, dan berbeza dengan emas dengan perak. Selepas itu penulis mengatakan wa asamahu kullal haul. Ini perkataannya, ya. Wa asamahu, yakni kita ada istilah yang dikenali sebagai as-saum. Bukan dengan sad tapi dengan sin, ya. As-saum. As-saum ini maksudnya kita melepaskannya pada tanah yang lapang. Yang ini maksudnya pemilik bagi binatang ternakan ini dia tidak memberikan makanan daripadanya. Dia melepaskan. Kalau kita lihat negeri-negeri yang besar, ya, apabila mereka ada kambing misalnya 100, 200, 1000 ekor kambing, dan selepas itu mereka akan melepaskan kambing-kambing mereka di Gunung Ganang, dan ada pengembala dan sebagainya, maka ini perbuatan ini kita panggil as-saum. Jadi perkataan as-saum yang ini maksudnya yakni kita melepaskannya bagi binatang-binatang ini memakan daripada tanah yang tidak dimiliki, Mungkin misalan yang baik ini seperti di negeri misalan ini di New Zealand, ini misalan di sebahagian tempat ini di New Zealand. Begitu juga tempat-tempat ini di Afrika, yang mana pengembala kambing mereka melepaskan kambing mereka. Begitu juga ini ada di Yaman, di bahagian Gunung Ganang dan sebagainya. Jadi mereka tidak memberikan makanan, maksudnya mereka tidak membeli makanan dan memberikan kepada kambing mereka ataupun unta dan sebagainya, tetapi mereka hanya melepaskan. Tiap-tiap hari mereka akan melepaskan binatang mereka untuk makan daripada apa yang ada pada rumput-rumput dan di bahagian ini padang pasir ataupun di bahagian ini Gunung Ganang. Ini perbuatan ini kita panggil as-saum. Jadi daripada syarat kewajipan zakat ini untuk kita ingat, dia adalah as-saum. Ini yang penulis ini mengatakan di sini wa asamahu kullal haul, yang mana pemilik itu dia melepaskan ini binatangnya. Yang ini maksudnya dia tidak memberikan makanan daripada duitnya. Maka 1 tahun yang ini kesemuanya berdasarkan kepada saum, lazimathu zakah, maka diwajibkan baginya mengeluarkan zakat kalau dia melakukan saum tadi. Illa an takuna masyiyatuhu amilatan, melainkan kalau binatang yang dia ada itu dia menggunakannya untuk bekerja, yakni
di sawah padi sebagai misal. Sebagai misal, di sawah padi kita ada apa seperti lembu ataupun kerbau, ya. Yang mana lembu dengan kerbau ini digunakan untuk yakni dalam ini pekerjaan ini sawah padi. Jadi apa kalau kita lihat biasa sampai hari ini mereka akan mengikatkan misalan kayu ini kepada kerbau ini misalan. Selepas itu mereka jalankan kerbau. Maka ini supaya mereka nak menanam padi ataupun nak menanam tanam-tanaman yang ini pada tanah yang sudah dibasahi dan sebagainya. Maka kalau sekiranya dia ada unta ataupun dia ada lembu dan dia menggunakan ini yakni dalam pekerjaan, dalam cocok tanam dan sebagainya, maka tidak ada zakat ini pada binatang-binatang seperti ini. Jadi dia mesti ada saum, dan binatang ini bukan amilah, iaitu tidak yakni bekerja yakni untuk si pemilik. Misla an takuna muaddatan lil hirasah. Jadi dia memberikan misal seperti apa, yakni binatang-binatang yang digunakan untuk hirasah. Yakni hirasah ini adalah untuk menuai padi ke ataupun untuk membantu ini dalam pertanian. Maka ini tidak diwajibkan zakat. Begitu juga awil haml, ataupun yakni binatang ini digunakan yakni untuk mengangkat barang-barangan, yakni seperti unta ini sebagai misal pada zaman dahulu. Maka unta ini disimpan ini untuk membantu yakni untuk mengangkat ini barangan ini daripada satu tempat ini kepada tempat ini yang lain, ini sebagai misal. Jadi binatang seperti ini tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat. Jadi dia memberikan misal pertama sekali hirasah, kalau binatang itu digunakan dalam pertanian. Yang kedua adalah lil haml, kalau ia digunakan ini untuk mengangkat barangan. Awil nadah. Nadah ini adalah maksudnya mengairi tanam-tanaman. Ini zaman dahulu mereka menggunakan yakni lembu dan kerbau dan sebagainya untuk mengairi tanam-tanaman. Cuma zaman sekarang mungkin kalau negeri-negeri yang kaya, mereka tidak menggunakan binatang lagi. Mereka menggunakan elektronik, ya. Semua segala-galanya yakni sudah ada teknologi yang bagi benda seperti ini. Tetapi masih wujud di negeri-negeri miskin, seperti di Bangladesh ini misalan, ataupun di Yaman misalan, mereka masih menggunakan binatang-binatang ini di dalam tanaman yang ini mereka. Tapi tempat-tempat ini di Amerika dan di Europe ini dan sebagainya, kebiasaannya mereka tidak menggunakan binatang-binatang lagi, disebabkan mereka ada traktor dan semua yang ini benda-benda ini dalam cocok tanam mereka. Selepas itu fala zakat fiha, tidak ada zakat di dalamnya. Jadi disebabkan binatang-binatang ini digunakan ini dalam pertanian ataupun mengangkat barangan, maka tidak ada zakat ini di dalamnya. Jadi di sini kita dapat faham, ya, syarat-syarat bagi wajib zakat bagi binatang ternakan. Wal muradu bil isamati antara minal kala'il mubah. Selepas itu dia mensyarahkan apa yang dimaksudkan ini dengan isamah. Isamah ini daripada perkataan saum, ya. Tadi kita mengatakan saum ini maksudnya dia melepaskan binatangnya supaya binatangnya dapat makan yang ini daripada tanah yang ini yang dikirakan sebagai mubah. Ini kita ada istilah kala'il mubah. Apa maksud ini kala'il mubah? Yang ini maksudnya ia tidak dimiliki oleh sesiapa. Tanah yang ini yang tidak dimiliki yang ini oleh yang ini sesiapa. Walaupun ini zaman sekarang keadaan ini berbeza, semua tanah dimiliki oleh kerajaan. Maksudnya kalau di Gunung Gadang, hatta gunung yang ini dimiliki yang ini oleh yang ini sesuatu kerajaan. Tetapi maksudnya di sini adalah dia mendapatkan keizinan. Kalau zaman sekarang kita mengatakan dia dapat keizinan daripada pemerintah yang ini untuk melepaskan binatangnya untuk makan daripada Gunung Gadang. Mungkin sebahagian negara yang ini akan mengenakan teks ke dan yang ini sebagainya. Jadi di sini ini adalah istilah kita mengatakan kalak mubah. Kalak mubah ini maksudnya tanah yang ini yang tidak dimiliki oleh sesiapa, seperti padang pasir, Gunung Ganang dan sebagainya. Jadi kalau sekiranya dia melepaskannya ni binatangnya di fil kala'il mubah, minal kala'il mubah, yakni di tanah yang ni yang lapang yang tidak dimiliki, falau alafaha zamanan la ta'ishu dunahu law tarakatil akla saqatatiz zakah. Sekarang ini, sebelum ini saya terangkan yang apa yang disebutkan polis ini di sini. Jadi perlu kita faham, ya, kalau sekiranya kita memiliki binatang ternakan misalan dan kita memberikan kepada dia makanan, ini maksudkan alafah. Kita memberikan kepada binatang ini makanan. Ini maksudnya kita beli rumput-rumput ke ataupun kita membeli makanan pakai duit kita misalan,
dan kita memberikan makanan ini kepada kambing, kepada lembu, kepada unta, maka tidak ada zakat yang pada binatang ternakan seperti ini, sebab kita mengeluarkan makanan daripada duit kita sendiri. Nampak tak? Jadi ada sebahagian tempat, misalnya di Malaysia dan sebagainya, di Malaysia dan Indonesia, apa mereka buat adalah mereka letak binatang di dalam kandang. Mereka letak ini binatang dalam kandang. Selepas itu mereka memberikan makanan. Banyak ada seperti kandang kambing ini misalnya. Kebiasaannya kandang kambing ini pada zaman sekarang, lebih-lebih lagi ini di kawasan yang mungkin tanah yang ini dimiliki oleh ramai orang dan sebagainya, mereka tidak melepaskan kambing mereka. Jadi apa mereka buat? Mereka letak kambing di dalam kandang ini, kambing ini yang besar, dan tiap-tiap hari mereka ada pekerja untuk meletakkan makanan bagi kambing-kambing mereka. Maka ini kita mengatakan tidak ada zakat ini bagi kambing seperti ini, sebab dia melakukan alaf. Dia melakukan alaf. Ini yang penulis ini sedang mengatakan. Dan penulis juga membicarakan tentang kalau sekiranya dia melakukan dua-dua, bagaimana? Dia memberikan makanan kepada kambingnya dan dia melepaskan kambingnya ke gunung ganang misalnya. Maka sekarang ini dia mengatakan, kalau sekiranya kadar yang dia memberikan makanan kepada kambingnya, yang mana kambingnya kalau tak makan boleh hidup. Ini maksudnya kalau kambingnya dilepaskan kepada gunung ganang dan tidak makan makanan yang diberikan, kambingnya boleh hidup, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat. Tetapi kalau sekiranya dia memberikan makanan kepada kambing, tetapi dalam masa yang sama dia melepaskan kambingnya di padang pasir sebagai misal, dan kalau sekiranya dia tidak memberikan makanan itu kepada kambing-kambingnya, kambing-kambingnya akan mati misalan. Kambing-kambingnya akan mati kelaparan ini sebagai misal. Yang ini maksudnya masa dilepaskan dan apa yang dimakankan selama dilepaskan tidak mencukupi kambing tersebut, sehingga dia boleh membawa ini kepada maut. Maka dalam keadaan seperti ini tidak ada zakat bagi kambing tersebut, walaupun sebahagian waktu dia melepaskannya. Ini bagi keadaan macam mana kita nak menentukan kalau seseorang itu dia buat dua-dua, yakni dia memberikan makanan kepada kambing dan dia melepaskan ini kambing. Maka kita kena lihat kadar yang diberikan. Kalau sekiranya ia boleh mencukupi bagi kambing itu ini untuk hidup, maka tidak diwajibkan dia mengeluarkan zakat bagi kambing. Tetapi kalau sekiranya dia sekadar ini memberikan sedikit sahaja dan dia melepaskan kambingnya, dan kambingnya boleh hidup walaupun ini tanpa diberikan makanan yang diberikan oleh pemiliknya, maka dalam keadaan seperti ini diwajibkan yang ini dia mengeluarkan zakat. Jadi sekali lagi saya baca, penulis ini mengatakan falau ala faha zamanan, kalau dia memberikan kambingnya yakni pada satu ketika, yakni misalan kita lihat yakni 1 tahun ya, dia memberikan kambingnya yakni pada satu ketika ataupun satu masa, la ta'ishu dunahu, yang mana kambing tersebut yakni tidak dapat hidup yakni tanpanya, lau tarakatil akla saqatatiz zakah, yakni kalau sekiranya dengan makanan yang diberikan yakni oleh pemilik, yang mana kambing tersebut yakni dapat hidup, yang mana tanpanya dia akan mati, maka dalam keadaan seperti ini tidak ada zakat. Dia mengatakan saqatatiz zakah, zakat ini tidak diwajibkan. Ini seperti mana tadi misal saya mengatakan, wa in kana aqalla fala yu'athir, tapi kalau sekiranya dia hanya memberikan sedikit saja ini makanan, yang mana kambing itu masih boleh hidup kalau tanpa ini makanan yang diberikan, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat, sebab makanan yang sedikit ini tidak memberikan apa-apa kesan. Betul ke tidak? Tidak memberikan ini apa-apa kesan. Jadi ini adalah bahagian yang pertama dalam bab zakat bagi ternakan. Syarat-syarat ini bagi kewajipan mengeluarkan binatang ternakan. Selepas itu dia membicarakan tentang bahagian yang pertama, iaitu zakatul ibil. Jadi pertama sekali adalah zakat yang bagi unta. Maka pertama sekali dia mengatakan awwalu nisabil ibil khamsun, yakni nisab ini yang paling rendah sekali bagi unta adalah 5 ekor unta. Jadi maksudnya apa-apa yang bawah 5 tidak ada zakat. Satu orang miliki 3 ekor unta, 4 ekor unta, 2 ekor unta, 1 ekor unta, tidak ada zakat ini baginya. Bilakah diwajibkan dia mengeluarkan zakat? Apabila dia memiliki 5 dan setelah berlalu haul. Setelah ini berlalu haul, jadi kita kena ingat dia masih ada nisab, dia masih ada haul. Jadi nisab paling minimum sekarang mengatakan khamsun, 5 ekor unta, dan melalui ini haul, fatajibu fiha syatun min ghanamil balad, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing. Dan 1 ekor kambing ini sama ada kambing lelaki ataupun kambing betina. Dan dalam bahasa Arab ini perkataan syah, yang ini yang dimaksudkan, boleh maksudkan lelaki ataupun betina.
Nanti kita akan lihat kenapa saya membicarakan, kenapa kita perlu ini mengetahui lelaki ataupun betina, sebab dia ada perbezaan nanti bila kita membicarakan tentang unta, ya. Jadi penulis ini mengatakan diwajibkan dia mengeluarkan satu ekor kambing. Tetapi satu ekor kambing ini bagaimana, ya, ini macam mana dengan umurnya? Sebab kambing ada yang 1 tahun, ada yang 2 tahun, ada yang 3 tahun. Maka penulis ini mengatakan wahia jaza'atun min ad-dha'ni. Maka kalau sekiranya kambing tersebut adalah kambing biri-biri, ya, kambing biri-biri yang mana yang ada kita mengambil bulu ini daripadanya, maka sekurang-kurangnya dia mesti 1 tahun. Sekurang-kurangnya ini dia mesti 1 tahun. Jadi kalau kambing biri-biri ini yang dimasukkan dengan jaza'ah, kambing biri-biri yang telah sampai ini kepada 1 tahun, maka kita mengeluarkan zakat ini bagi 5 ekor unta. Jadi 5 ekor unta yang diwajibkan adalah kita keluar satu kambing yang mana kalau ia biri-biri umurnya ini masih 1 tahun. Tetapi kalau sekiranya dia bukan yang ini kambing biri-biri, jadi kambing ini kita kena lihat, ya. Ada kambing yang ini biri-biri, ada kambing yang dia punya badannya daripada bulu. Kalau badan daripada wool, ini yang kita maksudkan dengan dha'n. Kalau badannya daripada rambut, ini kita dalam bahasa Arab kita panggil ma'z. Jadi kita ada dha'n, kita ada ma'z. Maka di sini penulis ini mengatakan kena lihat jenis kambing yang mana satu kita keluarkan. Kalau kita keluarkan kambing yang wool, ya, ini kambing yang ada wool, ini kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil ini wool, ya. Kalau kambing ini seperti ini, maka umurnya masih 1 tahun. Tapi kalau kita keluarkan kambing yang biasanya dalam bahasa Melayu, kalau tidak salah saya kita panggil kambing kampung, kan, yang mana dia bukan wool, badannya adalah rambut, ya. Badannya daripada bulu. Badannya daripada bulu, bukan daripada wool. Maka ini kambing seperti ini mesti 2 tahun. Jadi ini yang penulis tadi mengatakan wa hiya jaza'atun min ad-dha'ni wa hiya ma laha sanatun aw saniyatun min al-ma'zi wa hiya ma laha sanatan. Jadi sanah bagi dha'n, sanatan bagi ma'z. Jadi saya harap kita dapat faham, ya, beza ini di antara kambing yang kita biasa memanggilnya kambing biri-biri dengan kambing hutan. Kambing biri-biri dengan kambing hutan. Ini apa bezanya kambing biri-biri dengan kambing hutan? Kambing biri-biri badan dia adalah kambing yang kita ambil wool, ya. Yang mana kalau kita lihat ini di TV, mereka akan shave dia punya badan ini untuk ambil dia punya dia punya yang wool ini. Manakala kambing kampung ini dia tidak ada wool, ya, dia bulu. Badannya bulu. Ini biasa di Malaysia, ini banyak apa yang kita lihat adalah ma'az. Saya memberikan misal di Malaysia, Singapura ini tidak ada, ya. Kalau ada pun ini bukan yang isamah. Ya, ini semua dalam kandang, ini miskin. Semua yang ini kesian, ini semua yang ini dipelihara di dalam ini kandang, ini tidak ada zakat ini bagi kambing-kambing ini di Singapura. Tapi ini di Malaysia ini kita adalah lihat, ya, orang melepaskan kambing ini dan sebagainya, dan lembu dan sebagainya. Maka ini ada zakat ini baginya. Jadi kita dah faham, ya, sekarang apa dimasukkan dengan dha'n dengan ma'az. Jadi penting, ya, kita kena faham. Orang Singapura ini biasa mengatakan buat apalah kita nak belajar ini bab ini. Tetapi tak apa, ini kita belajar insya-Allah. Ini kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, misalan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar sahabatnya ke Yaman. Ini Muaz bin Jabal radhiyallahu an, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kepadanya satu surat. Dalam surat ini dituliskan oleh sahabat yang lain, menerangkan kepadanya bagaimana nisab bagi tiap-tiap zakat harta. Sebab dia nak pergi Yaman, dia nak mengajarkan kepada orang Yaman bagaimana nak mengeluarkan zakat. Jadi daripadanya adalah, Masya Allah, diterangkan dengan terperinci tentang zakat binatang ternakan. Jadi bila kita belajar yang ini tentang bab zakat ini, kita dapat lihat ini bagaimana keindahan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Islam ini membantu orang miskin ini dan sebagainya. Jadi jangan kita belajar agama setakat kita mengatakan, oh ini Singapura kita tidak ada ini, tidak ada manfaat. Tak, ini ada manfaat. Ini kita belajar kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka ialah ilmu yang manfaat. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yujzi'u dzakaru. Jadi kambing lelaki juga sah. Jadi kita tidak membezakan sama ada kambing yang dikeluarkan lelaki ataupun perempuan.
walau kanatil ibilu inasan, walaupun yakni unta-untanya kesemuanya adalah unta-unta betina. Yakni misalnya dia ada 5 unta betina. Jadi 5 unta betina kita nak keluarkan 1 ekor kambing. Jadi adakah diwajibkan kita mengeluarkan 1 ekor kambing yang betina? Tidak. Kita boleh mengeluarkan yang betina ataupun kita boleh mengeluarkan yang jantan. Tidak ada masalah di dalamnya. Selepas itu ini beliau mengatakan wa fi 10 syatan. Kalau kita ada 10 unta, 2 kambing. Wa fi 15 salasu syiyah. Kalau ada 15 unta, 3 kambing. Wa fi 20 arba'u syiyah. Jadi senang, tiap-tiap 5 1. Jadi 5 ekor unta 1 kambing. 10 ekor unta 2 kambing. 15 ekor unta 3 kambing. 20 ekor unta berapa kambing? 4 kambing. Sekarang selepas itu ini dia mengatakan fa in akhraja 'anil 20 fama dunaha ba'iran wa 20 qubila minhu. Kalau sekiranya yakni seseorang itu dia nak mengeluarkan yakni unta yakni misalan. Dia nak mengeluarkan unta, sama ada bagi 20 kambing ataupun apa-apa di bawah 20. Apa-apa di bawah 20. Dia nak mengeluarkan 1 ekor unta. Dia tak mengeluarkan kambing ini misalan. Dia ada 20 ekor unta ya. Dia nak mengeluarkan kambing. Kita mengatakan yang wajib ini adalah 4 ekor kambing. Betul ke tidak? Yang ini bagi tiap-tiap 5 1 ekor kambing. Tetapi kalau sekiranya dia nak mengeluarkan unta, dibolehkan, diterima. Penulis mengatakan qubila minhu. Dibolehkan, yakni dia mengeluarkan 1 ekor unta. Tetapi kalau sekiranya untanya sudah sampai 25, dia mengatakan wa fi 25 bintu makhad, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing. 1 ekor unta betina yang telah sampai yakni kepada umur 1 tahun. Yang telah sampai yakni kepada umur yakni 1 tahun, yang nak masuk yakni kepada tahun yang kedua. Jadi unta betina yang umurnya 1 tahun, yang nak masuk kepada tahun yang kedua, dalam bahasa Arab ini dikenali ini sebagai bintu makhad. Bintu makhad. Yani kenapa dikenali ini sebagai bintu makhad? Sebab ibunya sudah bersedia untuk mengandung sekali lagi. Yani unta ini apabila dia melahirkan, lepas ini dia melahirkan seperti manusia kita ada nifas kan. Jadi dia mesti makan beberapa masa sebelum dia boleh melahirkan lagi. Jadi lepas ini 1 tahun, yakni bila unta betina ini sudah dilahirkan, selepas ini 1 tahun, maka ibunya sudah mula yakni untuk mengandung yakni sekali lagi. Ini dimasukkan dengan makhad. Dia masukkan dengan makhad. Jadi bintu makhad, yakni anak perempuan yakni kepada unta yakni yang makhad, yakni sudah bersedia yakni untuk yakni melahirkan lagi. Jadi bila unta ini sampai yakni kepada 25, maka diwajibkan mengeluarkan unta ya, sudah tidak wajib mengeluarkan kambing lagi. Sudah tidak dibolehkan mengeluarkan kambing. Jadi insya-Allah ini pada minggu depan kita akan membicarakan yakni yang seterusnya, bagaimana kalau dah sampai 36 dan 46 dan sebagainya. Nanti insya-Allah saya akan post mudah-mudahan dia punya list ya, supaya senang kita faham ini benda ini. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.